Makofi mazuri, mwanaume anashangaa. Brother, wacha nikuambie, kuna mahali unafaa utembee. Ukikuja hapa the following day, hata kabla tuseme makofi, utakuwa mikono iko hapo. Kuna mahali penye unafaa ufike hata kabla watu hawajataja Yesu, wewe unasema amina. Nonye turaigwa ntakwana tara bosongo chene roga musanione Orore abasacha abanyakieni bakobuete mokaya. Omosacha akominyoka ensemo eye, bakomonyagetari akomoriga what is happening, nanya korora morwaire ore kabira eye. Omosacha ereirwe abekire omopira, gakorora omo gakorora omonyagitari ogoetania eyanga endabu, oboria ng'a fata ng'a okoba omonya okoba nomonyagitari ekabegete eyanga endabu ere aroche fata, fata nsabere. Mpaka daktari, daktari oye tarora ng'a fata bono oramokonye, omotebie bono nche fata ase erieta ria tata erio omwana ria omoika omochenu. Naro otabaga ee fata igaa namoina namoina namoina. Lakini okora chidakika chinke naende oigwe ende egokora ki? Ekomoroma. Eka nilikuwa na cousin yangu siku ingine pastor. Jamani, cousin yangu ni Mjaluo. Jamani, ule mjamaa anatembea na maringo bwana. Ako namna hii. Amuuliza kuhusu siokoke, anasema niokoke nirukaruke kama kwa barabara kama wazimu kama wewe. Ambia nje ya iko ne Ananiambia hiyo mimi siwezi bwana. Lakini siku ile nitaokoka, nitakushinda. Kama te okay, okokea mbele. Siku nyingine wakasi ni alikuwa mgonjwa. Tukasema nikasema akakuja akaniambia tuende kumuona. Hapa general tukaenda na my cousin, huyo cousin yangu, maana cousin yetu ni mgonjwa. Nikasema leo ni leo ya lero ngugweti chigwati chonsi nikamwasia nyangito igasote nege kabiri eh, kuso unajua ya job imekuwa mingi sana gagosoa nikamuchakiri nyangito mati amwetie wodi ntang'ani akapata wanaume wako pale wananunua maisha jamaa nang'ang'ana na pumzi Jamaa olege gutaranige kubagoseka akaanza kufanya namna hiyo. Ehe, nikampitisha ya pili omonwa oria abwate okabutoka pi bono naende ninche nkomongusa okoboko bono ere are ng'a bono omongusete gochia ere are ng'a tukafika kwa kasini yetu kasini ni mgonjwa very serious Jamaa na makosa huyo kasini yetu alikuwa amekonda, amepotelea ndani ya blanketi, lakini sauti yako naye. Kufika pale jamaa amemwangalia omo nuobolile, alafu kasini anatoa mkono ndani ya kitambaa ile hospitali amsalimia pale kuso. Jamaa oni mkono, yani aligereje murwaira akueto, yani ngoyo noria mpaka namwambia salimia mgonjwa Egokomokwana na nakomokwaneria ebiara ebi ng'a oyarua, yaani ime yaye akobori ng'a oyarua. Tukaomba, akamwambia tutoke nje. Tukitoka nje, jamaa muna togoika egeita kia nyagitari isiko. Mimi ndio namuhubiriaga. Tulipofika nje, yeye ndiye alianza kunihubiria kuhusu Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kuhusu. Mungu ni mwema. Mosani one bono gekero okoigwa bake Yeso obwerori morobwate boke ase eng'encho toraikerwa. Ebianda ngokoroma bire mose bigogokunera east, west, north, south. Bagokobori ng'a pastor nkorwa pi Jumapili tinkorwa kanisa pi ngongoika ekanisa 6:30 ebianda ebi bigokora ki? Sikia, juzi nimepanda ndege, ndege imefika hapa juu Baria batanya korina ndege tegerera, ekero okorina egari igaa, nkorora ore emete ekominyoka ekabira etari bo, na epaara ekominyoka. Ndege gento eki nkeiyo, endege getoroche nerire, na endege ekobuga ng'a buuuu, teri kogenda, torochi gose ngosuka ere, aye nerire oroche ensa, ere neriogi egendete ng'a buuuu. Ekamanya goika ase gete igoro aa, egachenchia endumo, kuku-kuku-kum. Abasacha baye gokwana endege ime bonsi pi bagakira na abakungu, kera omonto abwate ekerogo ng'a Aro! Enterebe epilot ekamanya gokora amagoso, egakuna emicrophone, emicrophone ekamanya ng'a kokulu, bakaganya ekwane buna egento keria gekorakwane ebenki riria okoenda keria gocha kokulu, eh, na omonto number 29 agende. Sasa ukisikia kongolo, kwa hivyo ah, the, the pilot anataka kuongea Hiyo kitu ikalia kwakuru, kila mtu amenyamaza. Baada ya ndege ya change ndio murumo. Alafu Pilot akasema, Ladies and gentlemen, akanyamaza. Abasacha korwa magega, Ladies and gentlemen, what? Inki gose amineti goteba? Tegerera! Because tomaeti egento agokwana next, nabo aratebe ng'a chitayarishe emashini eye yakorire ki? Yankire. Igoro aaria norangerie ng'a mama takoigwa, norangerie ng'a tata oborimo nobwate kenyenya takoigwa. Nonya inche nomobasta, nomorandi inde, nkaigwa ng'ende yasareka. Eche egasoa koboria Omonene ng'a onye yaikire togotiira. Gaki Omonene one, neba ng'a narue ense eye, gaki nyorere akabaga. Lakini mbori ng'a abana bane mbabe abakristo. Nongosaba bono nkeche bweka, lakini nabasaberane naba ng'a Omonene tokonyete ekebibe. Endagera naende egachenchwa omorumo okabere ekuku, ekamanya gosoa gonchoka, gegonchoka ekorara ekabira eye. Omanyete emorembe igoro amo ase, gekorara emokorara mwensi pi. Omosubati naro oikaranse ensemo aa, akeeba, akamanya kombwata, iga akwete nenche nkamotebia misi Yesu. Tarera ekero ogosaba Yesu. Aroo! Endege egacha, Nyasae agatokonya, eyio, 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 iriporandi inse, igwete abanto ng'a, Oh, chabera. Nyasae nomuya. Nyasae konya, Nyasae nomuya. Kore omonto akoria omonwa oye, kore omonto akorwa omonwa oye. My friend, bono iga kore buya ende etari gokoroma, ogotara nobwararia rwoti. Bono iga ore buya abana mbariete amandasi ne chichabati chinde chiraera nyomba, inki abasacha bagocha gokogosa, igo ore amang'ana aya. Notebigwe oakere Yeso chinkobi, ogoteba ng'a tise nabarabwo batorosire. Imokia Yeso, motebi Yeso mbuya. Chikanisa echi nachirechio nesadaka bachire ire ng'a kwang'eire korwa twachete aa. Listen to me my brother, kutoka Januari mpaka ase gwaikire igaa, it is not your power, si uchanja wako, lakini kuna Mungu amekutetea na kukuleta umbali huu. Pigia Yesu makofi mazuri. I want to tell you, hata wachawi wa kwenu wanakujua kwa jina, mbakomanyete amarieta. Baitire abana b'abanto para, chipigipigi chiaitire abana b'abanto para. Aye ore moyo, my friend, kuna Mungu anakupenda. Abanto barwarire baka korona, korona eye iga riria yachete, namanyete abasani abange. Juzi naye nkoboria ng'a bro, nani aliendaga wapi? Omonto omwe agantebia ng'a ayayaya bro hujui? Nani alienda lini wakati wa korona? Ni nini alienda na korona? Nabori ng'a gaki oyonde agakwa. Bakaba pastor. Nabori juzi ng'a omorandigete omosani one okanangeria crusade Nakuru. Pastor bono ng'ai aendete anya kong'akera esimi. Mote oh pole brother hujui? Nani alienda? Lakini aye mokaya nore iga akenyenya eh amatoke abe matoke abe my brother amatoke na whatever you have you have it because Jehova amekukubalia uwe nayo Mungu amekutetea my brother Nyasaye otinyirie erieta riao korwa egetabu kia abarogi Nyasae orusirie erieta riao ase amakweri, Nyasae orusirie erieta riao ase emechando. Gokoigwa Yeso akerwe chinkobi, aka chinkobi matebi Nyasae mbuya mono. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacha niongee nimalize niimbe. Mwanaume mmoja mwanajeshi, rafiki we wangu sana, a great friend of me, ni mkubwa wa majeshi ako karibu kuwa brigidia. Wale watu wa wenye wamesoma wanaelewa kenye nasema. Jamaa alikuwa rafiki sana, mke wake alikuwa ameokoka, but huyu jamaa na Yesu gawa tabinga pasta kwanya gonsabera kani ntoreke. Sasa mke wake yeye anaendaga kanisa, lakini jamaa hajawahi enda kanisa. Kwanza mke wake akichelewa, anamwambia hii ni maombi gani mnafanyaga? Siku moja mke wake akasimama akamwambia, bwana yangu, kando na maneno ya wanajeshi, kando na ukubwa wako, you are missing something, you are missing something. Na siku itakapofika utoke hapa duniani, you will wonder you are nothing. Jamaa akamwambia mukungu otondama ondamore. Ikawa coincidence tunapita tukasema wacha tupitie pale. Jamaa akatukaribisha, tulipopewa chakula tumekaa. Jamaa akasema leo nataka kuwa, kuwa, nataka kuwatembeza muweze kuona vile mambo yalivyo. Aliyese baraka ya wanajeshi. Mwanaume ameingia tu pale, wanajeshi wenzake wanapiga saruti papo puru pa wanakauka, na jamaa yeye ang'ang'ani, yeye ni kusema. Kufa hapo. Yaani aye goaka esaruti kwomo, ere agoeta oteba ng'a kufa hapo tu. Ogenda gochia bosio, ogenda gochia bosio. Tulipofika pale, vile jamaa ameheshimiwa, kufika pale jamaa anaongojea tucheke, akapata kila mtu tuko namna hii. Jamaa akauliza what is happening? Tukaingia kwa ofisi yake, akasema mumeshangaa eh, nimeona kwamba hamna furaha sana. Akaniuliza bro Otiso, sijawahi ona ukiwa umenyamaza namna hii. Nikamwambia leo hii nimesikia leo kutoa machozi. Akaniuliza kwa nini? Akamwambia nimeshangaa vile ambavyo umeheshimiwa. Akaniambia yes, you know maneno ya kazi ya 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 you know soldiers are very are, are, are very eh, eh, disciplined. Ati ni watu ambao wako disciplined sana. Oh, nikamwambia sikiza, sio hiyo namaanisha. Nasema namna hii, ile kitu ninamaanisha, una heshima duniani, wanajeshi wanakupigia saruti, una ofisi kubwa, wewe umeheshimika, but mzee, you are missing something. Mzee akasema, my friend, did you talk with my wife? Nikamwambia no. Akaniambia yesterday my wife aliniambia the same thing yenye umeniambia. Nikamwambia eh, ni roho wa Bwana anasema. Nikamwambia sikiza, siku moja utakuwa hospitali peke yako, siku moja utaumwa peke yako, utakufa peke yako, utawekwa kwa jeneza peke yako, utateremshwa hapa chini peke yako, ndio utajua ukubwa useo na na heshima yako yote ni bure without Jesus. Jamaa akaniuliza Otiso, what do you mean? Nikamwambia wewe ni bure if you don't have Jesus in your life. Akaniambia I have no problem. Nikamwambia yes you have a problem. What do you need in your life? Kando na wanajeshi, kando na ukubwa, kando na oboremo bwa isoko na gwetogeri moina. Kando ne pigipigi ekwagore TVS obegete omosiki omonene nyasembo ee nyasembo gwakekona nyasembo gwatirimoka nyasembo nyasembo ngogonchokera are mosani one otoke nyagitari ogacheire okogoro okoboka mambia okobori daktari where is my kogoro daktari agokotebia ng'a please we are so sorry because you got accident yesterday and your mogoro was cut and tumekogachera aria ogocha igaa nyasembo tagogokonya obwate esikirachi na bamura onde oria omonyoka ne epachachi enye igaa aro ekieni nobwate eyanga kwagorire engiya kenyenya ogotara ekabira eye baba wegwe esimi neria nkong'u esimi neria ekorokwa eopo kwanza gogoakerwa okonyeba korikora omonto arore eh, yes tomaeti gesongo lakini ogogetema yes what do you say rituko my friend okonyora ore nyagitari ogotebiwa ng'a your stomach temara is so korekania because you have cancer aria ogosoa koborima morisia nare seito kanisa ende ya CTA nere nka kanisa nere ya PH ere seito that's when you will know you are nothing tabere more nere you are nothing without Jesus Halo rituko okorwara oiruche neroga obekire egetanda Aye, naende enchera tokare gocha korora abaibori abarwaire enchera tokare gwechoka tokogora amatunda tori gochia korora morwaire omaete takori lakini goika tori kogenda korora morwaire igo kogora amatunda naende ya emia lakini nomaete takori obogori gocha komonyora noare egento togocha twarora tari togocha korora ng'a naki okobwena etogocha korora amatuko arenge otigaretie ebagocha bakonyora ore serious bari gokwanera oo igo buna bagokong'aina. Eh, rero nobogete. Ah, rero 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 none eri eriso mbuya rire. Tori bobe. Lakini bamanya korigerera ning'a eriso rigokwana bamanya goteba ning'a onchonga togende isiko baika isiko bamanya kobora ning'a momura ngorwara ah oerire chinabarabetie amaiso naende nachia komokuna amagoro naigwe okendire oyo taiyo Bakwanire toigo, igo ore ward aye, igo ore egetanda aye, my friend buna ogotira esimi entang'ani nka okorwa ng'a eh, omwoyo endugu yatotigire endugu ya omwoyo omanye gokura rimo mm. Oria obori ninki ochiire kwamanya kong'a ogokaga abanto ebaganyererete goika ore monto ng'a nabarere abatume batenge batume batenge aye gwachire. Abanto bagocha abwo marogoba egento egetang'ani bakorakwana bono omonto oyo orarire abageni ngocha bare rigia chinko ekero mwakore korigia chinko next rigia endagera abanto naki bagokora ki kwamanya kong'arora nonya akambori karia kaye kare moino aria akaye gwakwa naki tokorachakera nyenya bono rende abageni naki bagocha koba aro mwanya koenda amatanga mobe enchara soma korwa naye gogotira goika toragere Aro! Bwana Yesu asifiwe! Lakini nongigwete mosacha? It is not that my brother, wewe ni mzuri sana kuliko wale ambao wamelala, but you are, you are alive today by the, because of the grace of God. You are what you are today kwa sababu Mungu amekuneemesha tu. Aro, tebi omore nere nga Nyasaye. Eh, mokuna matebi Nyasaye. Mwanajeshi, sikia nimalize. Mwanajeshi akasema, my brother, haya maneno yenye mmesema yameniingia. Please, today I'm ready. Pray for me. Nikamwambia sawa. Nikapiga magoti chini, mkubwa kapiga magoti chini. Jamaa akasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, akaokoka akakuja kanisa 3 weeks. Sikia vile Mungu, Mungu alikuwa anapenda huyu jamaa. Hii sauti unasikia, unaisikia kwa sababu Mungu amekupenda, anataka usikize. Huyu jamaa after 3 weeks akawa amekuja kanisa 3 weeks. The fourth week jamaa kumbe alikuwa na shida fulani, akasikia vibaya, akaenda hospitali. Kumbe ile shida aliyokuwa nayo ilikuwa imesambaa, imeingia kwa mwili kila mahali, ni kansa. Ikawa sasa hiyo tumeenda mkutano Meru, tumemaliza mkutano Meru, tumerudi Kisii. Jamaa mke wake akanipigia simu, Otiso, kwa wazima mlifikaga salama eh? Nikamuuliza mzee anaendelea aje? Mzee amekuwa akienda kanisa, lakini ni mgonjwa kutoka juzi ameraswa. Lakini bad news ni kwamba alikuwa na kansa na hiyo kansa akafikiria imeisha, lakini saa hii kuangaliwa imesambakaa, imetapakaa kwa mwili wote. Sema wacha tuamini Mungu, sema muombe, tukaomba tu. Musa akademand, nataka kuongea na watumishi wa Mungu. Kila kitu mzee aliongea mtumishi wa Mungu nilistuka. Aliniambia, thank you man of God because mulinipea something yenye sikuwa najua, and today even if I am sick, even if I, I cannot walk, I cannot walk, I have peace because of something you gave me. Kwa sababu ya kila kitu mlichonipea mimi nasikia nina amani. Kamwambia Mungu akubariki, lakini akadimandi akasema, muche munione. Panda gari tukaenda kumwona. Kufika pale sitasahau, na bishop mmoja anaitwa Bishop Mwene. Fika pale akaangalia askofu, maana alikuwa rafiki yake sana, akamsalimia vizuri. Alipomsalimia akafurahi, akacheka, alafu akasema my brothers I thank God because I will see you in the morning, nitawaona asubuhi. Tukafikiria anamaanisha asubuhi ya mambi chuma. Tulipotoka tu jamaa kaenda mkubwa akarara, akawacha vitu zote zikabaki, akarara lakini ndani yake alilala na amani. This guy is a hero. Alilala na amani kwa sababu amepokea something, something ambayo inaitwa Yesu. Sikiza mtu wa Kenyanya ndaete gogotebi ng'a aiga ase otigareti you are not, you, you are not guaranteed kwamba 2022 utafika but the grace of God utafika. I am here to give you something in your life. Niko hapa nikupee kitu kenye unahitaji kwa maisha yako, na it is something ni Yesu mwana wa Mungu aliye ndani yako, aingie ndani yako. Nataka kuambia you don't know about tomorrow. You don't know about 2022. You don't know what will happen next minute brother. Tiaukwane gesonge ekenge tigabese kwanyorete juice yekeombe ekekonya mokorwa korwa January bono eh, December nari mwabageretu ogotara Nyasaye boria obegete ebuti. Ogateba ng'a omanyete igo ntigaretie esukuru fees ya January na abana baragere tarehe moja. Ng'a ogatebia ng'a abana abwo kwanya korora esukuru gekoyia abana bayiere ime bonsi pi. Kwanya korora abaibori babokire gochia gokorera abana eshopping, omoibori okwera para nebitabu. Kwanya korora omonto onyore chibesa buya oika nka onywe amache gagoikaransa orara bagochia gocheki ote bateba ng'a heart attack ochire mwarenge igoro amo. Juzi tumekuwa kwa matanga hapa with a brother mzee akasimama akaimba wimbo wanaitwa wanaitwa eh, home, wanaitwa home boys old boys old boys wameimba kabisa matanga wakamaliza. Kesho yake wakapanda gari kama hii yangu Sienta, wanaenda Mombasa. Gari ikafika Nyaronde, gari ka sijui ilipasuka mguu, sijui what happened, gari ikafly. Ule mzee mwenye alikuwa anatoa sauti mzuri, gari ilimfunja singo, maisha yake kwisha. Igoro iga, mosani one nobobesa obo kwanyora obosinini, rero otachie kwe gwasore kwegera egetito egesongo buna otiso. Yari kera egento okonya gokwana, kufa, yash, ya. Binto bioka ogotegerera nyasembo, anaye gobenda bendana naye. Ore paye mata, naende bakobekerete ebirobu otari korora buya. Naye gobenda bendana naye. Naye nore ng'a, Uuee, bendania mimi inche nkorera. My friend, after that, baada ya hiyo, kile ambacho kinafuata ni kifo. Sema shetani ashindwe. But sikiza, nina habari njema, wacha niimbe. Kitabu cha Isaia mmoja mstari wake ni wa 18. Maandiko yanasema njoo tusemesane hata kama umekosea, hata kama umekuwa mwenye dhambi, hata kama umekuwa nothing, hata kama umekuwa hopeless, mtoto wangu, kam tunongonesane. Mstari wa 19 inasema wale mkikataa, mkikataa kutii na kusikiza mtakatwa kwa upanga, lakini mkiitikia na kumkubali Yesu mtakula mema. Nataka kutangaza namna hii, ukikubali huyu Yesu leo 2022 utakula mema. Narudia tena, ukimshika huyu Yesu nakwambia leo 2022 utakula mema. Kataa leo na Yesu akukataa. Na matanga mapasta hatukataagi, hata tukiitwa tushike mrefi tunaendaga tu because our interest is not the, the, the dead man. Our interest ni wale watu wako hai. Ndiro turangerirwa somo rebia kwetu tunakuja tu ndoriko concentrate ase getondo to concentrate ase abanto ng'a moroche ochire inwe more moyo nchwe ase Yesu tunafuna kwa Yesu because maandiko yanasema afadhali umbwa aliye hai kuliko simba mwenye amekufa. My friend, you are so important today because uko hai. Ekero gwakure, acha niseme hivi, mama ominto agakwa a step mother, nanye goika mochari otiso nonya gotera buya iga. Rituko erio mtoto wa sister yangu si, sasa step sister ni daktari, wakasema mimi na huyu daktari tuende mochari kuangalia mwili naki omobere ogachire. Ngataka gokana lakini nkainyora ng'a oyo tore nere nomonyagitari, so nikasema ya tutaenda. Nkabeka egari y'amabuta bosongo tigokwana mochari ki. Togaika tore nang'o tokonara tagitari teba naki bono nche ndemete gatuko na tagitari togasoa kumbe nonya omonyagitari taremereti makweri eeh togasoa twaumera emochari attendant gatukwanie. Naende nimanyete naki otiso eh, buya buya. Naki mwachire aa twachire korora omong'ina naki omogachete. Oo, give me 2 minutes. Agasoa iga aria akabeka eaburoni akabeka chicrops amakwana nonyorete nturo ki abegete tukabata yaya narenge iga akogachwa. Agateba ng'a nantebie erieta tukamwambia jina akamanya kogenda. Agantebia mbwati egesieri twetera tweta tweta tinkerochi. Togaika aria akamanya kong'usa eturo ng'a uu. Gakong'usa eturo ngaonchora ebigoti ntebi tagitari ng'a suka orore omong'ina. Ngochi korigereria inche bweka ntenene. Daktari takoreti ki? Ngasichwa gokura naki? Daktari! Omanyete nigo onde eori ime agokwana naye bweka okoigwekana gose neori y'ebitondo. Oria agachomoka. Alafu omonto oyo emocheri atendani nere negekone, agantebia ng'a ninchwo, nkarora ng'a ingotama kimeumana, nkagenda ndore omobere. Ngekomereria mosani one, ngekomereria kabisa, nkarigereria. Okaete narigereretie, tindochi gose kwansa nere, tindochi ning'o, inche natete moisaneke ng'a narorire. Ngakora iga nkamotebia mbuya are, mbuya are, mbuya are. Nkairana, gingochi korigereria buya, omongwana oye mochera atebete ng'a ndiarangeretigwe, kumbe riria nasugete baka amato agatinda, tingigweti buna asoka nere. My friend, korwa emocheri eyio ime nkarigia egesieri gekambora. Tikoenda gochiboina. Omonto oria arekire baka etibi tata. Nkoiba etibi, mogorega eh, ero, erwoti. Nkamorangeria erwoti, kiongosi, omorai, nkamorangeria amarieta onsi ang'orokie egesieri gegosoka isiko. Sikiza, lakini ile kitu yenye nilisoma pale, oche buna abanto aba bagotara bare ebieni ekabira eye. My friend, gigwakure obekire mochari, nigo ore nothing, nigo ore useless, ore hopeless. Tokoimokia nonya nokobeka ekabira eye. Omete buna oroko rokoengechana. Aro nasoka iga aria ng'ama korora abasacha bande bagotara bare ekabira eye, na abang'ina, ngaseka ng'a abang'ina aba tare moino aa. Barora abang'ina bamwabo enchera baraire, ebagosaberwa mambia totarabaranderia. Hallo? Are you getting something? Kuna oyio more nere motebi ng'a omwana ominto eyarigani. Ama- mo- Mokune aye mokune motebi omwana ominto eyarigani. Nabo omogaka aye motebi ng'a omwana ominto eyarigani. Tokorimanyereria motebi amatuko aerire. Pigia Yesu makofi mazuri. Ngoterande.